Lakhain ko rapon nilip MSC constituency ke parlo Rechomeli Baptist Church atum ingdeng phokachok Amondoli si chingrum petpen ang riang ton pen an kemi kecho sai kideng pon Ningkan se kechoja phan adon tinta sai kati kirebang bongpen sang kimia na hirjume ke longja phan hirjume ke hangla pen ningkan arjon kechoja an kecho chenga ronga je arna hirjume hangra pet nang pojok Rechomeli Baptist Church Amondoli kardom hemalong chingrum pet pensi jai mek deng pon Laswa mai long Rechomeli Baptist Church Pastor John Tipensi mai chapahem phuponsi ningkan arjon kechoja sangkimia phan relief zone teron pensi arna hirjume hangpono lapen lahin ning ke cheparung se roy jia phan NKB evangelist ke klema barim moja sing teron pensi arna malam thanpon lapen ankimi ke chopathak ningaronga je kachipi pon thega pota kachuro pajirpon lasonak taxi morning kan kaprek setame ke klem ke dam thek pa meja phan arna hirjume hangpipon Lapen Amondoli siang bong pen ki bi ki thi pen dang lok ki kri ke sar anatumta kachetong pen an kimi cholin ponsi mai ingsam jin pen pachun pon Chuki hola pen sonjit crew Karbiang Long Live